Tinan ne'e diferensia kapasidade kompras menus em termos de sirkulasaun moedas ne'ebé la to'o iha baze kompara ho tinan hirak liubá. Informasaun ne'e fó sai husi Prezidente Federasaun Kooperativa Kréditu Hana'i Malu, Elizário Ferreira, ba jornalista sira bainhira remata hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidente Bairru Pite, Sesta ne'e. Informa ba Na'i Prezidente katak kooperativa de kréditu ne'e, ninia kapitál ne'e mai husi ninia membru sira. Atividade ne'ebé maka membru sira hala'o ne'e mai husi ninia osan sira rasik. I iha situasaun ida-ne'e, iha kompara ho tinan sira ba kotuk, situasaun la'o di'ak ekonomikamente di'ak, maibé iha tinan ida-ne'e hahú husi maiu mai to'o fins de outubro, agora to'o fins de novembro ne'e, ema bolu dehan merkadu ne'e monu uitoan, monu. Depois ne'e konsekuénsia hosi sirkulasaun moeda ne'ebé maka ladún to'o iha nivel baze. Ida-ne'e maka hanesan informasaun atuál ne'ebé maka ami informa ba Na'i Prezidente. Elizário dehan, kooperativa ne'e parte ida husi konstrusaun ekonomia, tanba ne'e mak sira mai informa ba Prezidente kona-ba sira-nia papél no kontribuisaun ba Estadu liuhusi dezenvolvimentu ekonómiku. Iha hasoru malu ne'e Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo mós disponivel no agradese ba prezensa kooperativa Hana'i Malu, tanba ne'e mak Xefe Estadu mós sei fó hanoin oinsá kontribui no kria kondisaun favoravel ba povu atu hola parte iha vida kooperativa. Emerenciana Pinto, STL News.